Noba kunjani na ndenziwa nguwe. Noba kunjani na ndenziwa nguwe. Ndenziwa nguwe, ndenziwa Yena! Iwe! Ntwana yaka! Hayibo! Atsiwe! Into nangobona nithi nkazana yakho ngcola ngoba kwenza. Awuyanditshengisa. Hayibo! Wathi nyani? Tela ngasoka. Kuteni wancalela ngokulanduza ngoku. Kuteni ukotla ngicela ibhola. Hayi suka Thixo kwethina, hayi suka. Into na wena? Into kanti. Ngoku ngcola ngoba ke bangicimba ukuthi ubathiwa. Amabhakabhaka kwethini. Ikomo ungayokayila inkazana yakho. Chiefs. Ungayokayila inkazana yakho xa utyiwe. Awuthethwa ngaloo nto, awuthetha ngebhola. Uthetha ngemetshi. Awunjalo miyosinike kakuhle. Yo, hayi suka. Andizikhathanga ngawo kodwa 3-0 omandi gqitha emetshini benditshile ndananzokuphela. Kwethina aba bantu baphangele pha. Ungcola batyiwe. Mna ndiyothuka ndikomba inoba mhlawumbi u-erected apho kule ndawo. Ucingela wedwa loo nto lo. Hayi kwekwe yho ndayiyeka kudala uyibavele ibhola. Ulibhakabhaka nawe. Kakade hayi suka. Ulibhakabhaka. Hayi andiyazi amakhosi nyhani mthetha ndiyazi amakhosi asithini ngokwezi ntsuku. Amakhosi kufuna ugqothwa ucoach pha. Lekwa. Because andiyazi tuwaze nayo. Uyaqala uyibona naloo nto ngoku. Sukufuna Uyaqala uyibona. Mabuzwe noba ngu-middle stop ngoku. Yho, ivapho. Ngokujonga mna kwekwe. Mna sengcwase ngoku. Uyabona sipikwe ndima isikhala ngoku. Sipikwe ndima isikhala. Uyabona kukho umlungu icream iyayikhupha laa tuwa ikhupha umlungu esenza kakhe umlungu. Ndizovuya apha mna ntsaka uyemamela yonke le mithetha. Sinityile. Uyambona ulollipop udlala yedwa pha nalaa mlungu. Ulollipop Uzaphi? Ulollipop. Ulolephe. Ukwambona tani wena lollipop wakho ko. Hey ha kodwa mpehla hayi mandayiyeke. So sinisikipa sakho silahlile for sure. Ndithi ngibani? Usilahlile iskipa. Zange ibe nalaka amakhosi. Ikapa sisanxiba ikapa kudala. Zange ibe nalaka. Ibuyele kulaa kapa. Ndithe kuyibala ibhakabhaka. Nawe phela kwento. Awusozibele. Hayi. Sozaba yintoni yo? Pushbacks. Ngaba yintoni? Zabe eSouth Africa. Kakade kaloku yiSouth Africa mos nawa bantu sityileyo nini. Ngizaba siSpringbok manje. Nawa bathathu ke abaseZimbabwe bane. Ngizaba siSpringbok kwekho. Ngizaba siSpringbok. Naso bosesalapha. Sesalapha na Springbok kakade. Banyana. Hayi lo. Uphinda upavele timu uqaqwa. Uske upavelele yakukwe ke. Wena uthetha into endala. Uba umawawo makabuye esikolweni ngoku. Isihlangu esi sobukrwala. Uthini na? Ubuye siphaca. Andithethi ngaloo nto ke mna. Ukhale yasisihlangu la. Uyayithanda uyijika i-subject. Kayike into zebhola man. Kayike into ezingakhiwe. Azakhe iyakhala uyithethayo ngoku. Umawawo hey. Uzothetha enye ngonani utithele nhlangisa siduru esihlangu sitsha ngoku ngithenge ibhasi ngoku ngoDisemba lo itheni sithengisile iyaqhuma hayi itheni siphacile isityile hayi lento iselophuma ngoku iphuma ngoku mina 3 months mos yabona iyaqala le inyanga yesithathu ufuna utshela ibhasi igqibile ityile vuka uyifake nomphatsi mos Ndisambi ifake lo mphansi ngoku yosithungisa ngoku hayi buye siphaca lento aladani kwethu abaphi ngayo sisela ntoni phayana 2.9 besisela ntoni behlathini hayi tshintshanga ayikatshintsha ifuna uphindwa ke mayihlale 3 months ngoku at least behlathini ithengele umilimili ne-oil netyiwa neplantuka ne-beef stock ngaphinde uyiphathe ukutya ngathi ku-fresh ihlala izama kobhova ndizayinika obhova bafo izabatya amazobhova abantwana le hayi ke seyicela isitya isihlangu nje ayicelile ubani obhova kuyo zawukhaba amatye ngabambeni xa intsango ecaweni mayihambe ngeenyawo hayi izawumnceda amathi yi-1 bofu yindoda indoda yazidodela kamandi ayixelela hayi hamba izamele suka mona ebholeni wena ngale hayi zathi nitye kakuhle ndithi kungcola ndilahlile iskive ngomgqibo ndizawufika ugold apha kodwa uzawufika ugold and black ntwana yakhe kaphumi time
hayi time nendibonile ngoku inyathi ayekubuza kwabaphambili inyathi ayekubuza kwabaphambili ngoku inyathi ibuza kwabasemva time hayi uyabona ke ba uzawuqala ugula ngoku uthini ngoku time inyathi ayekubuza kwabaphambili ibuza kwabasemva kwethi inyathi yahlala ibuzwa kwabaphambili uthe kanjani beyibuzwa kwabasemva kazabe icepha ngubani utyukutya kwam khona ngoku time lokhu xa i-laptop nisifundiswa ngobani efowuni hayi uyayazi kaloku ziyakhumisa ezanti i-laptop neefowuni ziyakhumisa ezanti yile ndibona kaloku yile ndibona ndisiyibuza kwabasemva i-laptop nefowuni nisifundiswa sithi nina anazinto sithi abazaziyo utsho njani basazinto le nto ukuba usazinto xa ufuna ufowuna befowuni yakho awuyazi ufowuna njani ndicofela uyabetha nje ibuzwa phi inyathi ke ngoku time ya kaloku zezi technology zenu ayayeka kuthini buza kwabaphambili yabona bubucimba wolukele mna awolukela ngami uyawuhlala ubuza kum wena nethi uba ngaba ule nto ke balutyukutya kwam apha mawabo kaloku time ulibele uba exesha ebususu wafika ukutya ukutya kwakho heyi and time nendibonayo kuwo time suthetha saka lo ngoku utsho njani uma ngathethisa kaloku time zonke zirhobe ngaphandle ngoku kwathetha safo uyindoda ngoku time kaloku kubani indoda kandim kaloku indoda mna ndoluka kuqala kunawo ndolusa wena and uzelwe ndim khona baziphandle zoyityuka uthetha saa time njani bandithetha sa khona indlela yothetha utsho kubani sensitsho kaloku time kubani indlela yothetha iba nayo indlela yothetha kakuhle njani bakahle nam kaloku zonke time azirhobile ngoku yayibo olusamaqwenkwe mama siye kwaloo nto mani khona nje into ndibekele yona umbekele nto yabona wena une-surprises tshekela nje le ndibekele yona time boy kuphi ukuthini kwekwe boyibuzwa phi unyanisile uma ngathethi nje njengathi sisijejo sam hoyi bo jam ebo inyathi ibuzwa phi ke buza kwabasemva hayi xa uyeka izinto zakho uyeka nina ndikubhaqa kakuhle mtshana ubhaqa ntoni ubhaqa kakuhle kwekwe izapha ubhaqa ntoni nangoku selezimanga ubhaqa ntoni nathi qhumile kwekwe awu hayi boti uciba ngaze ndifihlele wena wenza ntoni ndisuke ejimini kamandi ntakam kuhle kuhle futhi mani kuhle ngakuhle kodwa ndikubhaqa kakuhle ndikubhaqile ndikhomba unyana aba sisaxoxisana ngale nto uba ngaba ngoku umawawa yindoda nyhani ngoku kakade uyabona umawawa uthi ngoku umawawa nekuba samolusa nophele nomamakhe engazange simenzele embeleko besandukuthi ngoku phaa ngomgqibelo sendimenzele imbeleko ngesi sichenene ze ndimngcengcezele phaa kuba ndamsanyaka kangenze mbeleko ungabi sayiqibuza ungcengceza ntoni ndizawungcengceza phandle uzachitha phantsi ke loo kodwa umqali khona hayi ndiyacela othola subaxelela futhi andikwazi ndikubhaqa uyifaka apha ewe ndiyayikombiza kophuka bandibeke nje neglasi kwethini iglasi yantoni mamela ke hlo ngomgqibelo besendikuxelele mos intoni umawawa semenzela umngcengcezo umngcengcezo wantoni mntana akukhumbuleli le nto mani ndayeka nosela kanti uba ndiyajima ndisuke ejimini ngoku hayi jima ikarati ingxaki ndifuna unyisa ezi zimbini ezindityelayo pha kuphela uyophambana kophambana kodwa ndiphambana njani yima waqala wami ngoshumayela apha esitratweni ngoku ujima ikarati ndandikholiwe wayiyeka ebukhuleni bakho ndizawunyisa uphandile ndinyisa ule nto ukudani awuboni bazibanaophandile notani bandityela kuphela
Hayi ukuxelele kaloku. Umyekisa lo ndindwa lo Uzawujikela nje loo nto loyi. ewe jonga ngathi mandibeke khame ndibekeleleni Hayi hayi kayike ezimaka uzawubeka leleni kakama wawo ndiyazibanga ba intoni? sayejimini Oh nangoku Nkosi. Babu hayi wena. Mr. Muyako uthe mangaseli inyanga ezilithoba zabe ndiyile into zamnyisa madoda. zamnyisa uphansi ndimnyise nodala Ngangisa yintoni Brian? yintoni ngantoni Akanele utywala sele manje. utshwala bantoni na wena andivuthi uMr. Miyaki Umazela Mr. Miyaki wena. nguye hey usempa Semntoni? Hayi. saying Sewunxilile. andinxilanga Ubangada usele andinxilanga hayi mpehle ayini nto. hayi mpehle Yo. abiyeka utywala mpehle hayi mpehle Yabubamba ne. mpehle hayi Ntoni? hayi mpehle Yo. yini lo ndifuna ejimini Hayi lo mzi ayipinde itshintshe leya. Yo. Hayi masesendikhuleka nam ntwana. Jonga imoto Nzama apha phandle. jonga imoto Azojonga moya, jonga ibhayisekili. love you too Ni 3. uphi lo mntini Awuphumile njani? ndiyamkhankaso kasondeli neglasi yo yakusela utywala ize neglasi Akho kepsama. ukepsethele Hayi ndifike kakuhle. kodwa ikoma ndizawuchothoza apha ndicele inkundla kamama apelenteni Yintoni somi? benzawuchotha uyifumene ikepsi yakho benzawuchothoza apha ndicele ngomgqibelo siyenzalambele kuyenzeka Yo hayi yintoni mntana hayi man serious ngangesikhatha lapha. ndiyaxoka Uyaxoka. ndiyaxoka Uyaxoka. uxoki Uyaxoka mfethu. kanjonge Uyakubona Ndinxilile. awunxilanga Ronza kumele mna ndiyi-one ndinxilile awunxilanga usezawunxila. ndinxilile mna qala Unxilile. mna ndinxilile Kubambelelana nto? Ndiyabuza Ugalele man. benzawuchothoza apha emnyango mandicele izinyani basimoto esinomsebenzi Sesiyenza ke lona mnganam. unethi ukhona mpehle yintoni ingqina kaloku. mpehle yintoni ingxaki yakho man ingqina. Nekubeka ingqina. asinithi ngqina kulo msebenzi Kuteni sisebenzela nodwa? jonga ke ndizakurhabulisa kayi-one Ke uhambe bandiye indawo kathi dlangisa ndiyahamba zange sandihambi. ndinguthole awuhambi Andiyi indawo. Yo yabona ngathi sendirhabulile lo mzini. hayi Uzamrhabulisa. fondile Goku. awugalwa kakhulu awuyi-hall out apha Yo. sele please mfethu uhambe mani uhambe kakuhle ne jonga nam zawusela becam kwakho ubonise uba Janam, wakhala nyonini kutsoyitu yintoni bra? ngisayazi nam kwakhala Ngenxa bandiphangela fethu. andiyazi Ndakunxilisa mos naxa hayi Yo. Hayilo mzidi. Kandiphinde kwekwe. mgqibelo Yo. ubela apha va Nqini. ngentsimbi yesithoba Awuphumile njani phumi? hayi sawungancama ife plus kwajitshana soze usele in peace usele ngokuphumla Yabo mbehle. bayingonophi ngompehle Yo hake mngana kanti kamazeke usayiphethe le hey into le hayi futhi kanti kwamanzi abandayo. yintoni Angibalisela inhlungu yami angibalisela inhlungu yami bra. yintoni zinhlungu ezitheni ozibalisayo ungandibalisa Andinayo itshome nogala kuyo mntana. ungandibalisa ngomgqibelo nje andilodithi lo Ngibala imini yokulala yokonwaba muzawuthi banonzela lentwana intontoni. imbele Yo bafethu inhlungu ngobinga unowulinda lo nhlungu yakho Nophinda ke nje chatha. duphinda ndizawenza kanjani umsebenzi awujonge Yeka fondini manje umsebenzi man. ndiye kumsebenzi Wenza ngalonke eviceroy umsebenzi not eNIS. nokusanga noba yihenini Ngiyakuxelela mos usedomo. Yo. ingxaki uqondisa usebenza Ndiyayeka uJohn. yinto ngikabalise kwekho Ndiyayeka uJohn. ya ndiyazithanda neendaba Ndiyayeka uJohn. Eke kanti le chatha qha. ndiyathanda Isanofumana omnye umntana ngoba hayi fondini hawu ndenzela amahololo. omnye unondindwa futhi Kunondindawo wantoni? yo awunalaka Luva fethu. so kudyola yo udyola nononceba So ndithini ke mnake?
Kanka vele uyeke uphangele uyeke kwa udyolo yeke nophangela yeke udyolo uyeke kwa uphangele uzawusenziwa ngibanye nge-25 hlela ungandiselisi hayi uyandipika yo uweske lo mntana ndizanomfumana ngoku atyusi wam yases ewe ke sayotsho erumini hayi unjani ke endakwazi ke ngokungabi na-choice man unjani ngiqhiqhibhana ongaka kamdescribe nje apha kuwe unjani xa unje wena umhlophe yena yena unjani senditsho namo siyambona umbikanye umhle mhle yena kunam Oh, God. mhle kunam kokuyandazi kaloku andijoli ngatsho ndayiteste andawuze kaloku ndifake ilaluka endlini bendithi abantwana uyabona iintabi zabo nditsho loo nto anajona nto empiti nje uthi ngoku hayi yho jonga uphela lambama andiyazi ke nathini waphetha ngempama ubethini yo hayi kusenimfumane yethu yo anasejonangilile kundisetshile okusethini kundisetshile ndomfumana kakalantu kamabaso tyima lam wo buzawuthini ke hayi awunalaka kwethini kanti uthi xa ndiyazi into landiqulusele yona awunalaka ndinamabhati bra ndinamabhati ukwesike ndisalothenga iibhotile ezimbini ngondiyancengceza apha ubulele ndiyabulela kanti ubulela into engabuleleki nje yes sis hayi kodwa inoba ngamgqibelo xa silapha kwakho ndizakwenzeka yho senaloo nto ngoku because kuye kwafika ikholo ebalulekileyo engquswa ndiyafuneka phaa kule weekend leke ndayiqonda loo uba komsebenzi kandawo bumvimba xa utywala bendukuvimba nto utywala lobungimba benza kuvimba mos nangoku hayi kodwa mnganam hayi ntona soze ndikuvimba kodwa fondini mawawa uthenga i-8 bakudinweni hayi ithi eziphandle zonke le ayisathumeki hayi kodini hayi ndizokusehlathini apha Ndithini tata? utata wathini notata Funeka nibe nayo indlela yothetha nothetha nam. ikhona indlela yokuthetha utsho njani emntaneni Kaloku indlela yothetha xa uthetha nomnye xa eneyakhe ikrobe phandle inakwethina mbathenga i-8 ikrobe phandle yakho nithi wawuyibonephi ubikrobe phandle ke kwezethu yazi ke sonqe zange ayino no-ayi zange ayino no-ayi boteka pha i-8 zimembini kwethina oh my friend ithi bana ngoku he mawawo awuncedo woluka utokwazi nothetha ngoku jonga imoto izibona ezi ngoba yithi ziphandle soyi-2 and ndoyika nogoduka nyanisile indoda andibehla indoda iyasibetha ke Hayi, kodwa liyasibetha hayi hayi ke kandibazi uba usaloniswa yintoni ngekarati ngoku ikarati eziteniki kwenzeka ntoni ngayona jimela uphanzile ngogala akunye Anzile Dani sengxakile You killed my mother 1,000 years ago. Hey! Now you sleep with my woman. I'm gonna show you something else that Mr. Miyagi teach me. Hey! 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 Awesome boy. Awesome boy. Hey! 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 Oh, awesome boy.
Thank you, Mr. Miyagi, for teaching me a good lessons. For those who betray me, no mercy. Hey! I think it's enough for a day. I want to send a message for all those who betray me. Why come to for support? For betrayal! I know. I smell a storage when I'm angry. That's why I'm like this today. Hey! Hayi mfondini usaphambana na wena uyaphambana wena. Kayele lo yenza kazosela mfondini. Wena hayi nje kazosela utywala. Ayisho ikarateka ho. Ndazo ihleka. Yaphambana ngale mfondini. Hey! Thank you, Mr. Miyagi. Thank you.